Anre. Woi, accaringi, eh. Artinya dengan beberapa lama ini tuntunannya dari penuntun. Ayo, Pak, magello ya, apa maksudnya? Tapi nama tu magello, nama tu berada. Barang, ina berada. Informasikan bagi pemilik kendaraan mobil Avanza warna hitam dengan plat 1630 untuk segera dipindahkan. Sekali lagi disampaikan kepada pemilik kendaraan roda empat merek Avanza warna hitam, plat 1630 untuk Luruskan. Luruskan. Cantiknya. Selanjutnya, Kalau terlalu dekat, kamu juga repot untuk mengatur langkahmu. Ingat, jangan terpengaruh orang-orang. Cepat-cepat, jangan. Maggato, maggato, nanti itu. Ya, silakan maju, Mbak Kirna. Oke. Kami anakku, jadi minta maaf, yang akan melaju SD Negeri 81 Belo. Sangat keren warna bajunya dengan warna biru laut dengan jilbab putih. Wow, keren. Saya ini minta maaf ya kalau ini saya membaca dengan Dikasih manu makan cero. Untuk memeriahkan. melo, melo. Bagus. Kejar, kejar. Stop. Stop. Oke. Cepat, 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 cepat. Ya. Jalin, tahan tangan, Jalin. Haikal, atur jaraknya. Yang kecil itu cabai rawit. Fokus ya, jangan balik-balik. Wang. Anak-anak, apa ini? Oh iya, bela. Kalale na sedding ro nana. Iya tega. Ada seddi kasi messu e. Abu metto di kasi. Palla metto we, na manrasa nana. Yo, liwe tana mano lapangange, di kepala nang lapangange. Iya, anak magang. Itu anu 261. Oh, metto mo, siaga, siaga bulu tangkis siaga 261 de bejang. Di bejang. Seka tellu pi kapu munrina ya. Apa nalu 261? Ya. Atur tempo, atur tempo. Atur tempo, atur tempo. Melo. Iya. Bagaimana sih?